Uppað sindrú við eru ferðalagi mínu til Mianmar núna í desember. Hverju lofaði ég ykkur í senasta bloggi? Ég lofaði að útskýra akkur í Taiwan ekki viðkennt sjálfstætt ríki. Vond hugmynd. Auðvitað vita allir að Taiwan kínverskt hérað. Taiwan number one! HK Alex Yeo. China number one! China number one! Ok, samt bara okkur á milli. Það sem mér raun og veru skeði var það að ég var að velta að finna mig hvað ég á fjallum í þessu videobloggi. Ég var fullt af videoefni frá 2016. Hræðilega ár. Fyrir mér var það bara nokkuð gott. Ég byrjaði að eyða kynnaska nýjörn í Taiwan, það sem ég sá Lantern Festival, fór til Indri Mongolíu, ég fór til Suzhou, ég fór og skoðaði Xi'an, ég fór í Disney World með Rúnari, fór að tónleika, Ratatat, fullt af sumarpartíum, eitthvað áramótunum á Íslandi. Kannski, en það sem var kannski skemmtilegast á seinasta ári, var ferð mín í desember til Malaysia og Myanmar. Heimsóknin var fyrst og fremst til Myanmar, þar sem vinir minni búa. En á leiðinni stoppiði við í Malasíu. Það kemur ljós að í Malasíu er líka mjög, mjög áhugavert land. Í Malasíu búa Malaybúar, en þeir eru mestu múslimar. En það er líka slatti af sundkínverjum, straight Chinese. Meira en ég bjóst við af indverjum, rosalega mikið indverjum. Kuala Lumpur er mjög áhugaverð borg. Hún virðist mjög rík og þróið. Og það er alveg augljóst að þeir eru í bullandi samkeppni við Singapore það að hverju svalari. Hins vegar það líklega bara olíupinningar. Ég hef aldrei komin til Indlands en þarna var ég skyndilega stíin inn í hverfið þar sem mátti bara sjá indverja. Fólk var að borða subbulegan sósumat með höndunum og það var indversk bíla skrúðganga út af því að verka brúðkaup í gangi og það var að spila í Bollywood músík alls þar og selja indversk dagblöð og út um allt voru maturubúðir og bara indverja hægt að sjá hvert sem augað eigði. Ég ákvaða að bæta við með einni tösku á heimleiðinni og kefti 20 kíló af indverskum kryddblöndum til taka með heim. Aðal tilgangur ferðarinn var fyrst og fremst að heimsækja Myanmar. Myanmar var eitt af lokuðustu löndum í heimi og var haldin í heljargreipum herforingastjórnar þar til bara fyrir svona 2-3 árum. Fram að þeim tíma var landið alveg jafn lokað ef ekki lokaðara en Norður Kórea. Þegar maður sá mannlífið sem blasti við mann í Yangon var erfitt að ímynda sig það að fyrir aðeins nokkru missurum síðan, 2-3 árum, þá var bannað að fara út eftir 10, bannað að selja vörur á götunum, bílar voru bannað, voru ekki einasti bílar, nú, það var ekki hægt að nota internetið eða neitt. Nú er eins og segja, nú er borgin pökkuð af bílum, allar götu stútfullar af fólki, allar gangstættir fullur af sölubásum og 4G internet áruði allstaðar og fólk er að kaupa ódýra kínverska snjallsíma til þess að komast á netið og það er bara alveg brjáluð bylting. Nokkrum vikum áður en ég kom til Myanmar hefði þeir meira sig að opna sinn fyrsta KFC-stað. Það er samt ennþá mikil fátækt í Myanmar og mannréttindabrot er algeng. Yangon er gömul nýlenduborg og er að mörguleiti eins og hann hefur frosið einhvern tímann í fortíðinni. Borgin er full af viktorískum og Belle Epoque í byggingum sem eru í niðurníslu en mjög fallega reynguða síður. Sumstaðar hefur þó nútíminn tekist að tróða sér inn. Til dæmis þetta hérna hús sem er augljóslega gamalt hús í breskum nýlendustíl. Átti sér, mér skilst það að átti sér systurhús sem var nákvæmlega sama stíl á götuhornuna móti en í dag er búið að skipta því út fyrir þetta ferliki hér. Myanmar á sína einn þjóðkirkju, Búddakirkja sem er sem þjóðartrúabröðin í Myanmar. Ég þurf að veðja að þegar þú heyrðu orðið búddismi þá dettur mann í hug friðsæl og afskiptalaus trúabröð. Það er ekkit endilega raunin. Ekki þeim löndum að sem búddismi er þjóðartrúabröð eins og Sri Lanka, Thailand í Myanmar. Búddismi í Myanmar var raun mjög hallur undir herfóringastjórnina meðan hún var að kúa alla
og kennisetningar búddista eru bara svona yfir höfuð oft mjög kúandi og kannski ekkit endilega til þess fallnar að leifa fólki að lifa mjög frjálsu og góðu lífi. Ég veit fólk sem hefur verið sett í fangelsi fyrir það eitt að tekna mynda búdda í Myanmar. En búddismi nú hluti af arlegin Myanmar búa. Á gullöld Búrmaveldis var Bagan höfuðborg landsins og á þeim tíma voru byggð meira en 20.000 búddahof, stærri og íbyrð meiri en hinna mikilfenglaustu kathólsku miðaldakirkju sem við getum séð oft á mörgum stöðum í Evrópu. Í dag borgin alltaf alveg farin 700 árum setna og árbakkanir það sem stóðir og bara fagri akrar og skóar nema fullt af búddahofunum standaðan enn. Það virkilega áhugavert að leigja sér vespu, sportast sveitarnar, fara upp og niður hóla og hæðir og yfir akra á milli þessara þúsundir búddahofa. Þótt margt hafi breyst á undanförnum árum er samt ýmislegt, ískyggilegt enn á sveimi í Myanmar. Þegar ég var til dæmis í Yangon hitti ég fólk frá mannréttindasamtökum, sendiráðum og líka Sameinuðu þjóðunum. Það allir frekar nervist þessa dagana, enda ástandið mjög eldfimt í landinu. Eins og er svo algengt í nýfrjálsum ríkjum ætlar þjóðurnishyggjan allum koll að keyra í Myanmar þessa dagana. Sem væri allt í lagi þannig að ef það væri ekki fyrir minnihlutahópa sem eru að vera fyrir barðinu á þessari tilhneigingu. Undanfarið hefur verið að eiga sér stað hægt og örugglega þjóðarmorð á Rohingya-fólkinu sem býr við landamæri Bangladesh en Myanmar megin. Mörgum sýnist stefna í það að yfirvöld séu að skipta gír og ætli sér bara mjög fljótlega að tortíma þeim öllum. Rohingya-fólki eru skildir indverjum og þeir eru múslimar. Þeirra bölvun svo að þeir eru frá svæði sem núna tilheyrir Myanmar. Þeir eru þarlegandi vilja nágrannu þjóðunar ekkit með það að gera, en Myanmar líti á það sem útlendinga. Hann að það ekki alltaf auðvelt að vera til. By the way, ég vil náðu tækifærið í lok vídeosins og óska þessum gaur hér, litla bróður mínum, Andra Steini Harðarsinni, innilega til hamingju.